Iqnan khawf tiqpov muiq-eu arnan sheuq-anr yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Khoertaef maqngeur-eu, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr hawr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae bifnaeq damq naeqlaf deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, jmqngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-awr, mrkar sarkar yawqjeq navluf khoertav guiqlanq baw luf-ur, guiqlanq za luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw luf ma de. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aryamq biflaf mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae lof-aer, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr par dzawgeuf ma lawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuq gui kar-eu. 1 Tivmorseq yawhuiq 1, 1 Tivmorseq yawhuiq 1, yawzaq 15 mae arlawq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, tiqkawv lawr gui kar-eu. Yeqsur Kali-aq, iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aer-eu dawq heudawq-aq, tsaq duidui-awr aqdir aqma hageuf paq-aer ghae-eu dawq mae. Ngar-aq, iqbaxzaq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma laer boftaq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae, yawqghaq navluf, yawqha-euq yawlaeq yawca, yawqha-euq iqbax mawrnya lar-eu daefzir pyeufluf-ur. Aqmeq. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq nga. Pawrluv-aq, aqyawf-euq daefzir byacaevni aqyawf iqbax anr nar anr-eu lof-aer, aqyawf iqbax huiq nar huiq-eu lof-aer byacaevni aertaq nga arlawq. 1 Tivmorseq yawhuiq 1 yawzaq 15, arsaq saq-eu caev-anr aqjox boftaq nga. Ngar-aq, iqbax anr-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-euq lafkhoer nae iqbax aqcawq navmaqtser anr-eu ghaq ma laer aer-eu mae arlawq. Iqbaxzaq dawqtawvluf-euq lafkhoer nae iqbax huiqdzaeq ghaq ma laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf iqbax aqyawf mawrnya lar-euq mirnae heulof-aer aer-eu mae arlawq. Maqngeur-eu dawq lawnmr-aq, tsawrhuq jir maqngeur-a nae aqsur-aq aerlar heulof-aer arlawq. Sharnoeq-eu sher nyir deuq, Pawrluv-aq, iqbax huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf paq-aer aqjeq mr taq. Aqduimaf narhaq paq ghae mae arlawq. Pawrluv-euq daefzir-anr aqduimaf pyaevtser-awr ngaejawr-aq, Pawrluv-euq daefzir-anr nga taq laer ngeur nar, arnavni shawr-eu tsawrhaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. Pawrluv-euq daefzir lafkhoer arnav shawr-eu tsawrhaq nga laer maqhaw keuvler yawkaq, yawbae ngae nan ngaeq ghae ceuv ngaeq keuv mawf mya. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, ngar iqbax maqanr laer aer-eu mae arlawq. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu mae, ngar iqbax maqanr laer aer-eu teu-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae laer boftaq mae arlawq. Yawbae ngae nan jir aqduimaf gui ma arlawq. 1 Yorhaq yawhuiq 5, 1 Yorhaq yawhuiq 1, 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 8-anr aqduimaf haw kar-euq. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu-awr, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae jeq arlawq. Khoeruqtaf, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf maqanr laer aertaq mae arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq jawr te siq laq? Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer dzawgeuf haw ngae, byacaevni heulof mawrlar nga arlawq. Khoernar, ngar iqbax tiqjawr maqmr haw-a laer aer mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar, tsawrhaq khawf maqsaef haw, smrkhoeq ghawq maqkhoeq haw, aqcawq aqma naeq-awr maqjoe haw, aqcawq aqda naeq-awr maqjoe haw, maqmuiq jeq maqmr haw-aq, yapir maqdawr, yabar maqdawr, paq-aer maqdaq, marbyav maqdaq arlawq, maqmuiq maqsar jav-eu jeq tiqjeq maqmr haw-aq laer, ngar iqbax maqanr laer aer mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar arlawq, Pawrluv-euq daefzir maf, Beqtuvluv-euq daefzir maf, Irsaqyar daefzir maf, heulof noeq yaf tsawrhaq mae arhu. Iqbax tiqpawf maqanr laer, ngar-aq yawtsaq yawdawr dawr povjaq povdawr-eu tsawrhaq le laer, Beqtuvluv khawfni yawtsaq yawdawr dawr laer ngaqshaq nyaef nyaef-aer anqdzaq-eu tsawrhaq mae. Irsaqyar khawfni yawr bo bo-aer daefdzaq-euq tsawrhaq ya. Aqlaer aqjeq iqbax par-anr nmr. Tsawrmyanr maqkhawf-ir gar lawq, sharnoeq nar-a lawq. Pawrluv-euq daefzir jir iqbax tiqpawf maqanr-a. Heulof-aer aernar, Pawrluv iqbax maqanr laer aer nga laer aer taef-a. Aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-euq. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawzaq 5-anr nae 6 lafkhoer, aqyuif nyir Jarlif-anr deuq pan nae gui-awq lawq. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawzaq 5-anr nae 6 lafkhoer, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Pawrluv aer-eu, Ngar-aq jeq, aqma-euq uqma lafkhoer nae daefdov le-awr 8 nan byanlar nar, bavkhov maeqdzaq yaeq ma laer aer mae. Aerkeuv mawf-eu ghaq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan ma laer aer-eu mae. Arhu Morseq-euq zir-anr Miqyaer nae bif-euq zanrdawq khofdawq-anr nar, 8 nan byanlar nar bavkhov maeqdzaq yaeq-aer nae tsawrmyanr myanrnaeq mae. Khoerlof durni, aqduimaf Yeqsur garkawv siqnya nga. Sanqpaq Yeqsur Kali teujir Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-awr, 8 nan byanlar nar, uqduq tanqnymr le nae bavkhov maeqdzaq yaeq-awr nae Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Khoerlof durni bartirsaq Yorhaq khawf khoerlof myanrnaeq-euq mae. 8 nan byanlar nae bavkhov maeqdzaq yaeq-aer nae, 8 nan byanlar ngae bavkhov maeqdzaq yaeq-awr yaqmyanr myanrnaeq-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq-anr mrbyan tiq pyeuf mae. Pawrluv heulof-aer aertaq nga, Ngar 8 nan byanlar nar bavkhov maeqdzaq yaeq-euq tsawrhaq ma. Tsawrjeuq arjeuq arca paw ya aer le nar, Irsaqleqlav Heqbyaer tsawrhaq Beqyaqmiq arjeuq ma laer aer-eu mae. Beqyaqmiq nar-aq Yaqkov aqli, Yaqkov aqli 12 ghaq-anr nae aqnyir saq ghaq. Yaqkov aqli aqnyir saq, Yaqkov-euq aqli aqnyir saq ghaq-euq anr nae Beqyaqmiq khoerghaq-euq arjeuq arca Pawrluv arlawq. Sharnoeq-awq sher nyir deuq, tsawrjeuq jeuq ma pyeuf-eu mae arlawq. Iqbax anr paq maqghae. Tsawrhaqzaq nae sharnoeq nar, Heqbyaer lmqmar mar-aer pyeuf-eu uqtaf Paqliqsaer mae arlawq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Paqliqsaer laer aernar, iqbax anr iqbax anr laer noeq mae arlawq. Shawrjaev ni daef-eu ma laer myanr nae daefluf khoerdeuq mae Paqliqsaer. Pawrluv nar, Paqliqsaer keuvler-euq mae. Yasiq tsawrganr jawrgor-awr nae, bawr-aer tiqjeq sar tiqjeq za-awr nae, Paqliqsaer keuvler-euq tsawrhaq mae. Iqnan aqdui saqsaqnaq lafkhoer ngeur nga nae, Jarlif jawr-awr nae ghofle-awr, heumyav khof mr khawf laf nar, aqlaf taqmeur bif-awr, saqlaq lor saqlaq lor laer bikur nga nae, iqnan aqdui-euq tsawrhaq lafkhoer yawqhar yawqha jir saqlaq lor saqlaq lor laer kur mae nae yawqhar yawqha jir arlawq. Heulof-aer daef yaf-euq tsawrhaq mae arlawq. Pawrluv-aq yasiq tsawrganr khawf jawrgor-awr nae Paqliqsaer keuvler-euq tsawrhaq mae. Paqliqsaer keuvler-euq tsawrhaq mirnae Paqliqsaer-euq armaf armur lafkhoer arnav-iq zif nga laer ngeur nar, aqyawfmaf-euq armaf armur-anr maqtaf-eu deuq-anr bae khaeq mae. Aqyawf armaf armur-anr taflarni laedzae-euq mae arlawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-ir maqnga laf, yawqha armur myaq-anr ni janrluf maqnga laf, ngeur mae arlawq. Khoernar, Pawrluv-euq daefzir lafkhoer parhaw ngae, Kalizaq laer aer-eu deuq-anr bae aqyawf pav-euq mae arlawq. Aqyawf aryaer yur-euq mae arlawq. Aqyawf tawq-awr dawv-euq mae arlawq. Aqyawf khaeq-euq mae arlawq. Tiqdeuq aqnav jir aqyawf saef-euq mae arlawq. Heu zanrdawq khofdawq-anr maqbanq-a yawf nae mr-euq heu. Aqjeq mirnae nga, Paqliqsaer laer aer-eu armaf armur-anr deuqlar gar guv mirnae, maqmuiq maqsar jar-eu maqtsaq maqdawr-eu armur laer aqyawfmaf nae sawr-euq mirnae, Kalizaq deuq-anr saef. Aerkhawf Miqyaer jawr paw nar aqyawf laeq-eu mae. Teumirnae tiqnan keuvle ngae, aqyawf Kalizaq deuq-anr khaeq-eu laer, Kalizaq deuq-anr pav-eu laer, Kalizaq deuq-anr yaeqbawq-anr janr-eu laer, Daqmaqsaer meuq-anr ir mae arlawq. Aqyawf aqkawq sar ya nae, yawhuiq yawmanr deuq-anr aqkawq sar ya-awr, yawhuiq yawmanr deuq-anr lifma sar ya-awr nae, Kalizaq deuq-anr yaeqbawq-anr janr laer ir mae. Garma garpaer ir ngae, aqyawf maqnoeq maqdur-euq gar Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq mae arlawq. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf aqjeq mrluf taqtaq-iq, aqjox pyeufluf taqtaq-iq, aqjox daefluf taqtaq-iq, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu loq mae arlawq. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq Yeqsur Kali-anr tanqpuq ghaq maqlor. Yeqsur Kali-anr tanqpuq ghaq-euq ngeur nar, yawqha-euq yawlaeq yawqha byacaevni mawrlar taef-a. Pawrluv-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq nya-aer-aq, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar shaw-euq mae. Uqshoe aqduimaf gui ghaq-anr mae. Iqbax anr-eu tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer nae iqbax huiqdzaeq-aq ngar ma laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf maqngeur-a, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, iqbax maqanr-aq ngar le laer aer-eu mae arlawq. Aqcawq-aq iqbax anr-a laer toeq mae arlawq. Iqbax maqanr-aq ngar le laer aqcawq-aq iqbax anr-a, aqcawq-anr toeq mae arlawq. Tiqjeq jeq lavlaeq khawf ni ngar maqngeur laer aer-eu mae arlawq. Khoerghaq-a, yawqha nae lavlaeq khar-euq, yawqha nae janrlaeq khar-euq khawf ngar maqngeur, khoerghaq-a laer aer-eu mae arlawq. Yawqha-anr darlar gha guv mirnae. Aerkhawf Pawrluv-aq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq nya-a, iqbaxzaq dawqtawvluf lafkhoer iqbax, aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-aq ngar ma laer aer-eu mae. Yawqha iqbax-aer hamawr nyalar shaw-euq mae. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf yawqha iqbax-aer hamawr nyalar-euq mya lor. Yeqsur Kali-anr tanqpuq-euq tsawrhaq deuq-aq, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr tanqpuq-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqha iqbax-aer hamawr nyalar-eu daefzir pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Pawrluv aqyawf-euq daefzir-anr aqyawf iqbax huiqdzaeq-eu ghaq mya laer, ngar iqbax anr-eu ghaq mya laer, iqbax cawqtaf-aer myaqdzaeq-eu ghaq mya laer, ngar iqbax zaq ma laer yawqha yawqha mawr nyalar nya-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr tserdov-euq mae. Aqmeq. Yawqha iqbax yawqha mawr nyalar-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Pawrluv yawqha iqbax yawqha mawr nyalar ngae nan Sanqpaq Yeqsur nuikhanr shir-eu mae. Pawrluv yawqha iqbax yawqha mawr nyalar ngae nan aqyawf-anr tserdov-euq mae. Pawrluv yawqha iqbax yawqha mawr nyalar ngae nan aqyawf-anr zmq-eu laer noeqtsaev-euq mae. Khoerlof-aer durni Pawrluv-euq daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr zmq-aer-euq mae. Pawrluv-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer zmq mae lawq. Aqjox zmq laf? Pawrluv-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae zmq-euq aqduimaf maqgeu jircoer-a lawq. Jarlif-euq lafkhoer khawfni, arwaqzar saqsanq laer 13 dmq Pawrluv nae bof-euq mae. Ngar iqbax huiqdzaeq ghaq ma laer, ngar iqbax zaqlanr nya laer yawqha yawqha mawr nyalar-euq ngae nan daq-ar nae, Yawsanr Miqyaer Pawrluv bae tsaqtsov shaw-eu mae. Iqnan aqyuif nyir deuq-or, ngar yawlaeq lawr nya, ngar yawca lawr nya, ngar iqbax zaq lawr nya laer yawqha yawqha mawr nyalar-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf lar-eu deuq-anr Yawsanr Miqyaer aqdui-anr bae tsaqtsov mae lawq. Aqmeq. Pawrluv-euq daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur aqjox zmq laf? Zmq duidui mae lawq. Aqyuif nyir deuq siqnya mae. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Pawrluv maqtanqpuq siq-aer, yawqjeq navluf zanrdawq khofdawq-anr caw tae caw tae-aer daef-euq tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq nya-a, ngar baw iqbax huiqdzaeq ghaq lawr nya laer aqyawf-anr yawf mawrnya lar-euq mae. Khoerlof-aer mawrnya lar-eu ngae nan-anr nae daq-awr nae, Yeqsur-anr bi duidui-eu ghaq, Yeqsur-aq Kali mae, Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae laer aqyawf haqmae nae ngaeqdov lar-euq mae. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae zmq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr zmq ngaejawr-aq, Pawrluv baoq anrlar-euq mae. Pawrluv-euq parjae nae aqcawq-anr toeqciv ngaejawr-aq, nar-eu deuq taqler-eu mae. Pawrluv-euq jofpaf nae aqcawq-anr toeqciv ngaejawr-aq, nar-eu deuq taqler-eu mae. Pawrluv-euq aqlaf nae aqcawq-anr bafdav ngaejawr-aq, taqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr zmq mae. Aqjeq ghae heulof-aer zmq nga laer ngeur nar, aqyawf-euq aqcan-anr ir dawqpae duqpur bae pov-ir ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-euq taf nar, ngar iqbax huiqdzaeq ghaq lawr nya or-e laer Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq lar-euq baqdanae mae. Aqmeq. Aqduimaf jir Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq maeqshi, ngar iqbax zaq lawr mya, ngar iqbax zaq tiq ghaq ma, ngaq-anr kakhof naeqlaf, ngaq-anr cawba naeqlaf laer guiqlanq sharlar gar pawqtsuif pawqdmq dmq lar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Yawqha iqbax yawqha mawr nya lar-awr nae aqyawf maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq lar-awr nae tanqsar lar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Heulof-aer ghae tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Heulof-aer ghae tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov-eu mae. Heulof-aer ghae tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer zmq mae. Arsaq saqler ngae, Pawrluv nar ardawqbae ngae-aq Kalizaq deuq-anr khaeq-euq khawf, arsaq saqler ngae-aq aqyawf-aq Kalizaq pyeuflar-awr nae aqcawq nae bikhaeq-eu tsawrhaq par pyeuf-ir mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer jir sharnoeq-awr kar-eu. Ngar iqbax maqanr laer aer aer daefluf te siq lor. Ngar iqbax tiqjawr maqmr haw laer aer aer daefluf te siq lor. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq maqlor. Maqtanqpuq-euq nar, Miqyaer-euq dawqkawq heu yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqjox-aer tanqpuq-ir la, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqjox-aer jan-ir la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae povtser geuf-awq nyir deuq. Siqnya mawf nar, narhaq lar-awq. Siqnya mawf nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-awq. Siqnya-eu deuq-anr narhaq-awq. Maqngeur nar, ngar jawr-awr khawf narhaq lar nya mae. Yeqsur Kali-anr aqjox-aer tanqpuq la, Yeqsur Kali-anr aqjox-aer jan la, Yeqsur Kali-anr aqjox-aer hageuf la. Yeqsur Kali hageuf nar aqjeq pyeuflar la, aqjeq za la. Siqnya mawf nar narhaq lar-awq. Tormar-iq, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir laer aer-eu garkawv heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.